ti'n warth ar y teulu, ti'n warth ar dreboeth, ti'n warth ar Gymru. Beth wedi wneud nawr? A ffilm na Grand Slam, oedd e'n fwchedd, oedd cywilydd arno ti. Ffwr nawr. Mae Mr Jeffries, yr gweinidog, yn dod lawr, cnoc ar y drws, a'r mam yn agor ar y drws. O, Mr Jeffries, cywilydd am y crwta. Be sy'n bod rei? O'r hen ffilm ffyr na, y Grand Slam. Wel, rei, ond oedd Dewi'n dda, oedd hi'n raglen dda, ond oedd hi. Di Sul, ond mam lan yn y capel, welsoch chi Dewi ni yn y Grand Slam! O pawb yn apus hyn, ydi? Yn amlwg, da ni'n dynabod di, ti'n gerddor, ti'n actor, ti'n gyflwynydd, ti'n fardd, ti'n gampefaniwr. Dyma'r fan enwog. Hen hippi mewn fan hapus, cynghannau. Gymro i'r carn, ac yn hanol hynna i gyd, Dewi, mae yna Mr Grey Morris, yr athro cynradd. Fi oedd yn dysgu'n sblot yng Nghaerdydd, allai'm dychmygu'r peth. Na fi, na erbyn nawr. Na, wy'n cofio, o'n i'n gwybod beth i wneud. O'n i eisiau bod yn racing car driver. Dyna beth fi a'n meti yn yr ysgol Dynefa. A yn y diwedd, be nai, meti fi'n gweud, beth am mynd i training gol. Mynd i ddysgu bod yn athro. Mi lwyddes i bases i, dwi ddim yn gwybod siwt, ond mi bases i a wedi es i ddysgu yn sblot am 2 flynedd. A o'n i'n dwlu ar y plant, ond i ddim yn lygo mynd i'r ysgol. A nes i just benderfynu, allai ddim dioddau hwn, allai ddim dioddau dysgu ragor, a stopes i, a ges i gynnig wrth cwmni theatr i fynd ati nhw i wneud pantomime, sgwennu pantomime a dyna lle ddechrau. Hei, mwyn yn oreid, chi'n cael arian am just mesar yn bythdi ar yr llwyfan a cael joio. Felly dyna sut ddechreuodd yr yrfa. Ie. A mae'r elfen yna weithio fel plant di aros efo chdi, achos ti di bod yn fardd plant Cymru, a ti'n amlwg yn cael plesar mawr o ddyrannu dy ddawn efo'r plan bach yma. Wel, tynnu'r dawn wrthyn nhw yn cynnig. Wy'n dwlu ar blant a hen bobl, y 2 begwn, wy wastad yn gweithio nhw am beidio byth a tyfu fyny yn y peth. Peidiwch a tyfu fyny ar ddiwedd y wers. Be ydych chi ddim fod i wneud? Tyfu fyny! Wel, mi fus di yn ran o 2 o grwpiau mwyaf poblogaeth Cymru erioed, dwi'n meddwl. O'ch chdi'n y Tebos Pws, ac oeddech chdi'n Edward Hyde Davies. Ti'n bod, da ni dal i wrando arnyn nhw, da ni dal i wirioni, da ni dal i caru nhw, y caneuon ac just y holl syniad o'r grwpiau yna yn ystod. Dwi'n rhyw ramant am y cyfnod hefyd yn doedd. Pa mor falch o ti yn edrych yn ôl yn hynna'n gwybod bod chdi wedi cael bod yn rhan o hwnna, Dewi? Dwi ddim yn falch fel mae barchder, dwi'n licio'r gair barchder, ond jyst yn hapus bod fi wedi bod yna y cyfnod y 60au, 70au, oedd e'n amser gwyllt. Ond ar y pryd, jyst byw bywyd Cymraeg, canu a joio, oedd hi'n barti mawr, ti'n bod, a ni ddim yn meddwl am y fori. Para'n hirach, achos nes i synnu weld mai dim ond cyfnod byr iawn oedd Edward Hyde wedi bod yn cynhyrchu ac yn gigio. Wel, o'n i'n neud lot, a dwi ddim yn gwybod, o'n i'n joio, ond, wel, oedd e'n 60au, a oedd pethau eraill i wneud, oedd e'n bwysig i ni, o'n i wedi wneud 3 mlynedd, dwi'n y 2 mlynedd, a ni wedi cael boes ifanc mae i gyd i ymateb, a wedi, wel, rhywun arall, cariwch chi ymlaen, ti'n bod. A wedyn ni ar ôl i ni, troi'n ôl wedyn ni, ymuno gyda radwm, ond nhw wedi sefydlu ni, a cael amser arbennig, radwm oedd ar wahân i'r tebot, a wi ddim yn cofio, ond oedd radwm yn gred, o'n i'n cael lot o hwyl a pob yn ymuno, a wi'n dal nawr yn licio chwarae hen ganeuon, mae pawb yn dweud, mae'r jawl yn y gysgen gwrw, mae pawb yn mynd, a na beth sy'n rhoi pleser i fi, ti'n rhan o'r band, a mae pawb yn rhan o'r band, a na beth o'n credu, oedd y peth gyda Edward H. a'r tebot i raddau. Ond y caneuon ti wedi gyfansoddi, mae lleicu llwys, so mae hwn yn cael ei chysudro'n gan werin erbyn hyn, yn dydi? Mae pobl wedi gweud, a wi'n gweud, o fi sgwenodd, na, gan werin, ond y reswm yw, na beth y stori tu ôl i hwnna, oedd athro Saesneg gwych dy fi yn Dynefa Grammar School for the Sons of Child. Oedd athro Ozzy Morris, a oedd e'n tynnu'n ddiddordeb i yn Saesneg a geiriau Saesneg a barddoniaeth. A dangosodd y lyfr, you'd like this, Morris, Wordsworth, a Lucy Gray oedd enw'r dan, a mi darllen,
am y ferch fach yma, a mae'n boddi yn y diwedd, a mae'n marw. Beth oedd hi? Oft I had heard of Lucy Gray, and when I crossed the wild, I chanced to see at break of day the solitary child. No mate, no comrade, Lucy. Oedd hi, mae hwn yn gret. A'n gofio. A wedyn ni es i'r coleg, the Oxford Book of Welsh first, a go, lleici, llwyd, Lucy Gray. Hon yw'r fersiwn Cymraeg. O'n i'n meddwl, waw. So mae fi'n mewn y parlwr, y mam fyna, mynd i sgwennu can. Mewn y fi, a mewn cwarter awr, oedd newides i ddim gair. Oedd hi wedi sgwennu wrth y bora. Yna pam, achos mae mor syml. Canwch am y jora, lleici, llwyd, rwy'n ti'n har, lleici llwyd, rwy'n ti'n werth y byd i mi. Login ar y tân, Dewi. Ti'n rhoi orders i fi nawr, dyn ni ddim hyd yn oed yn briod. Ie, ti yn iawn. Pan da ni'n meddwl amdano chdi, Dewi, da ni'n meddwl yn syth am yr het, da ni'n gweld chdi efo'r het ma'r dy ben, achos mae'n gymaint o ran ohono chdi erbyn hyn, dydy. Ydy o'n ran o'r ddelwedd, ta ydy o'n rhywbeth arall? Wel, wi jyst yn ffansio, ti'n gwybod, pan dechrau colli'n wallt, a ni wastad yn gwisgo capiau, a ni i guddio'r ffaith, a sy'n dwp. Ond, o'n i draw yn Llydaw, weles i'r boi yma, oedd e'n edrych yn eitha cool, yn gwisgo un o'r rhain, dwi'n gwybod beth yma, Mickey sy'n nhw'n rhywbeth, Llydaweg. A ni'n meddwl, na i brynu un ar, gwisgo fe, a ni'n meddwl, ie, hwn yn orau cwr. A wedyn ni ges i merched y wal, mam yn fawr iawn gyda merched y wal, oedd hi wrth i bodd. A nes i feddwl, ie, beth am gefnogi merched y wawr. A i weid y gwir, wy'n aelod anrhydeddus o ferched y wawr Trefor, sy'n draw i wneud noson iddyn nhw, a mae'r certificate o beth o fi. A sôn am hetia, Dewi, mi wyt ti wedi gwisgo sawl het yn dyrfa hefyd yn dod. Mae actio wedi bod yn rhan mor bwysig. A dwi'n cofio tyfu fyny yn gwylio chdi ar fy hoff gyfres i erioed, sef Hapus Dyrfa, efo Carol Parry-Jones. A ti wedi gwneud gymaint i'r round a round, lan a lawr, torri gwynt, miri mawr, mae yna gymaint ohonyn nhw. Ond nes i rioed sylweddoli mai ar pobl o cwm nes ti ddechrau? Wel, ie, ar tyned. Wel, ie, ond dechreuais i actio ar ôl gorffen dysgu, si at Cymru Theatr, Wilbert Lloyd Roberts y gofyd i fi, a i wneud pantomime. A es i fyna, a o fyna, ath John Hefin, ni wedi colli fe nawr, ofyn i fi fynd, a ni oedd y teulu cynta ar bobl y cwm. A oedd e'n brofiad ag yn anrydedd enfawr. Achos oedd chdi'n actio brawd i Reg, sef Hugh Caredig oedd yn chwarae Reg. Ie, Reg a fi, a Sab, Gillian Elisa yn wari. Oedd hi'n amser arbennig. A mae bob peth, pan ti'n gwneud pethau gwahanol, mae'n hyfryd, mae'n fendigedig, felly, ond mae gyd erbyn nawr yn blur. Un o'r pethau mawr nes ti wneud, o'n i'n dingeni, Dewi, felly dwi'n cofio y ffilm Grand Slam, ond dwi wedi clywed sôn amdani, wrth gwrs, so oedd hi'n ffilm oedd yn dilyn y daith yma efo rygbi i Ffrainc yn doedd. Ac nes ti gyd actio efo Hugh Griffith, sef y Cymro nath ennill Oscar. Mae hwnna'n dipyn o brofiad. Na ti gymeriad. Oedd e... Stori ti, dwrnod cynta, cyrraedd fyny yn Pontypridd rhywle. Lle mae'r diawl bach na? A oedd hwn 7:46, 7 o gloch y bore. A oedd y tasi ces, lle mae'r diawl na? Dyma fi, Mr Griffith, ddim Hugh. Ten yma. Mae eisiau mynd dros i sgript so sgript fi yn y hoced i ti ôl. Ie. Reit, mae'n agor y ces. A beth ti isio? A na beth oedd e, cocktail cabinet. Oedd bob math o ddiodydd dan a glasses bach a... 7 o gloch y bore. Be ti isio efo? Dim i fi adeg. Be ti isio efo? Gai large brandy te. A fel na ddechrau, oedd e fel nath i trwy'r gyfres. Oedd e gymeriad. Ond o'na olygfa yn y ffilm yna, yn doedd? Lle oedd chdi mewn gwely yn noeth lymyn. Efo Siara Morgan. A be oedd dy fam ddim yn hapus nag oedd? Na, wel, oedd hi'n gwybod fi'n neud rhyw ffilm am rygbi neu rhywbeth. A mae'n edrych ar y ffilm. Mae'n ffono i lan. Helo, mam. Ti'n warth ar y teulu. Ti'n warth ar Dreboeth. Ti'n warth ar Gymru. Beth wedi wneud nawr? A ffilm na Grand Slam. Oedd e'n fwchedd. Oedd cywilydd arno ti. Ffôn nawr. Mae Mr Jeffries, yr gweinidog, yn dod lawr, cnoc ar y drws ar
diwrnod yr wythnos, a'r mam yn agor y drws. Mr Jeffries, cywilydd am y crwta. Be sy'n bod rei? O'r hen ffilm ffyr na, y grand slam. Wel, rei, ond oedd Dewi'n dda, oedd hi'n raglen dda, ond oedd hi. Di Sul, ond mam lan yn y capel, welsoch chi Dewi ni yn y grand slam. O pawb yn apus hyn, ydi. Un peth dwi wastad wedi bod eisiau gofyn i chdi, Dewi, ydy, wyt ti fel hyn drwy'r amser yn llawn egni, yn llawn digrifwch a hiwmor drwy'r amser? Achos allai o'n dychmygu, mae rhaid bod chdi'n blino weithiau. Wel, na, mae'n nghorff i'n blino, ond dyw hwn ddim yn blino, achos mae wastad... Mae sefyllfa oedd, mae rhaid i fi weid hwn, neu mae rhaid i fi wneud llart, fedra i ddim stopo wneud a mynd i cael fi mewn i drwbl, lot o weithiau. Yn yr ysgol, i cofio yn yr ysgol fach, oedd Miss Thomas yn gweud, nid drwg yw Dewi, ond direidus. Dyna, wi ddim yn cael brifo pobl, ond wi'n licio weindio pobl, a tynnu coes. A roedd tynnu coes, ti'n dod yn agosach at pobl, ti'n bod? Felly ti beth yn teimlo falla, mae rhaid i fi fod yn hyn rwan, achos dyna mae pawb yn ddisgwyl gen i. Wyt ti beth yn gorfod actio? Na, ond wy'n gorfod mynd at pobl, wy'n joio cwmni pobl, mae'n rhaid i fi mynd. Unrhyw pub, unrhyw le wy'n mynd, wy'n licio siarad o pobl, Saeson, Ffrancwyr, mewn i'r bar a gweud, helo, comment ça va, c'est bien, a we'r just Rhiannon yna ni, llyfr mas, a mynyddgar, Rhiannon, Santes Rhiannon. Dyw yn Rhiannon yn Santes, dwi'n meddwl. Pai ti dechrau? T'wo be, da ni'n eistedd yma rownd y tân, tanllwyth tân yma de. Ie. Gynna ni gwrw. Oes. Ddim reid rhyw gan fach i ni, ni di? I ti? Ie. Nos da Gymru, nos da nawr, nos da Gymru, mae'r haul wedi mynd i lawr. Nos da Gymru, nos da nawr, nos da Gymru, mae'r haul wedi mynd i lawr. Iei, nos da, Dewi. Nos da, ni fach.